Forse l'ho finito 99 Mori No stai zitto Porco Dio zitto 92 Stai zitto Anzi sto pensato Ti metto su un video te prego Eh va bene Mori o stai zitto Che fai Non ci puzza di sperma in sta camera Ahahahahah Che puzza di chi ci sta Uuu basta Taran taran La madonna prega Che Cristo venga Ehi si metto ci vuole del scopo Ma stai zitto Non me ne frega un cazzo che sto allontano E poi mi giri a In natale si scopo un cazzo Ma dai zitto Lo metto nel video non me ne frega un cazzo Anche perchè mi sa che l'ho finito Ahhhh Mori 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 Vai questo video C'è Tutto nel video si mette Cazzo me ne frega un cazzo dell'easy demon Vai Ah no ma era hard demon Non era Coglione Eh vabbè Sei un fake Sei un fake 31 attempts Ahahahah Ahahahah Adesso giochere ha fatto uscire la canzone Alla